Madaydayaw ti Apo, gagayem kan kakabsat. Adtoy manen itinumo nga adipen nyo, Brother Walter Kilyagen. Iti programa tayo, Prayer Power, Ilocano Edition. Kat iti daytoy nga rabii, agyaman tayo kan Apo, agsipod ta na iturong manen, daytoy nga programa, tano iti kasta kat dumanon kada tayo, nga agbalin, nga paset ti biyag tayo, daytoy saon ti Apo. Kat sakbay ti amin, entay pay dawaten, iti panangibaet ti Dios, iti parabor ti Dios kada tayo. Kat entay pay lukatan, iti panagkararag. Amami nga nasantuan, agyamang kami iti daytoy nga rabii, agsipod ta dinumteng manen daytoy nga programa, tano iti kasta Apo, ket engkam manen malakam dagiti parabor mo, babaan Apo iti keddaw mi kadagiti karkararag o Dios, iti amin nga dumdumngeg ita, Apo anyaman dagiti sagubanit da, anyaman Apo dagiti kasasaad da, ket o Dios kadagiti amin nga mamati ka, iti daytoy nga rabii, bendisyonam Apo ta maipaay kadakwada, o Dios ti keddaw da. Kastamot daytoy nga programa, o Apo, paraburam o Dios ken bendisyonam, kadagiti sasaom, tano iti kasta ket dumteng, Apo, nga parabor kadagiti amin nga mangipangag ken dumngeg ita nga rabii. Bendisyonam met daytoy nga istasyon. Apo, sika Apo ti mangipaay iti sirib kadakwada, kastamot o Dios iti balegi iti amin Apo nga enda programa. Ket o Dios nang nangruna daytoy nga programa iti Prayer Power Ilocano Edition. Agyamang kami, bendisyonam met tinumo nga adipen mo, nga engka aramaten iti daytoy nga programa, itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Ket sakbay nga entay rugyan, iti entay panagadal, iti sasaon ti Apo, kayat kumanpay nga kablaawan, dagiti amin nga dumdumngeg, iti daytoy nga programa, iti amin nga madano na daytoy nga timek, ket ti Dios iti mangipaay kada kayo iti pamindisyon, iti parabor ti Apo. Naimbag nga rabi tay amin. Ket entay panagadal iti saon ti Apo, mabasa tayo dito'y libron ti Juan 15:7. No agnaed kayo kanyak, ket dagiti saok agtaengda kada kayo, dawaten nyo ti anyaman akayatyo, ket maaramid to kada kayo. Mabalin nga santay nga manggegan a literal iti timek wenno sungbat ti Dios kada tayo. Ngem babaen iti kararag ti Dios ket aramiden na dagiti amin nga entay keddawen kenkuana. Ngem masapol nga entay aramiden iti inyunay unay na nga kasapulan nga entay aramiden. Anya dagiti banag nga inyunay unay ni Kristo, tapno mapatgan ti keddaw tayo babaen iti kararag. Umuna, kumuddaw tayo nga addaan pamati iti Dios. Daytoy ti masarakan tayo, ijay Hebreo 11 versikulo 6. Kastoy ti kunana. Ngumno awan ti pamati, saan amabalin nga ay-aywen tamasapol ati umadani iti Dios patyan na kuma nga adda ket gungunaan na dagiti mangsapol kenkuana. Kas ti intay nabasa, masapol nga ti amin nga umasideg iti Dios ket patyan na iti Dios. Nga isu iti manggunguna wenno mangipaay kadagiti amin nga entay keddawen kenkuana. Maikadua a banag a pagayatan ti Dios, ket kumuddaw tayo babaen iti pagayatan ti Dios kada tayo. Ijay umuna nga Juan 5:14. Ket daytoy ti adda kada tayo a panagtalek kenkuana, ano adda anyaman adawaten tayo
Amayan nurot iti pagayatan na, iso denggen na tayo. Praise the Lord. Mabalin kakabsat nga ado dagiti banag nga kayat tayo para iti sarili wenno biag tayo. Ngem no saan nga daytoy iti mayanurot nga apagayatan ti Dios kada tayo ket saan a mapayso. Madaydayaw ti Apo. Iti maikatlo nga inyunay unay ni Kristo, tano iti kasta ket ipangag na tayo iti Dios, ket masapol nga datayo ket agrukrukbab iti Dios, ken aramiden tayo ti pagayatan na. Kastoy ti makuna ken mabasa tayo ijay Juan 9:31. Ammo tayo ati Dios di na ipangag dagiti managbasol, ngemno adda mangdaydayaw iti Dios ket aramiden na ti pagayatan na, iso ti denggen na. Praise the Lord. Praise the Lord. Kasano ti kayat ti Dios nga entay aramiden, no entay agdayaw ken kuana wenno agrukbab ken kuana. Ijay Juan 4:21 agengga iti 24 ket kastoy ti kunana. Agdaydayaw kayo iti di kay amammo, agdaydayaw kami iti amammumi, tatipan na kaisalakan agapu kadagiti Hudyo. Ngem ti oras umay ket adda itan adagiti pudno nga agdaydayaw dawnto iti Ama, iti Espiritu ken iti kinapudno. Tani Ama, sapulin na dagiti kakasta nga agdaydayaw ken kuana. Ti Dios maysa nga Espiritu, ket kadagiti agdaydayaw ken kuana, masapul nga agdaydayaw da iti Espiritu ken kinapudno. Praise the Lord. Kasti entay nabasa, no entay agdayaw iti Dios, agdayaw tayo babaen iti Espiritu ken iti kinapudno. Madaydayaw ti Apo. Ket ti maikapat nga inyunay-unay ni Apo tayo nga Hesukristo, nga no entay agkararag ket daytoy iti entay aramiden, tano iti kasta ket ipaay ti Dios wenno ipangag ti Dios ti kararag tayo. Masarakan tayo ije Marcos 11:24 ti kastoy asarita. Gapuna kunak kada kayo, uray anyaman adawaten nyo, no agkararag kayo, patsyen nyo nga awaten yon, ket maaramid to. Madaydayaw ti Apo. Ti maikapat nga inyunay-unay ni Apo tayo nga Hesukristo, tano iti kasta ket mapatgan ti kararag tayo, ket daytoy entay nabasa, nga amin nga banag nga entay kedawen, ket patsyen tayo, nga inawat tayon, ket maaramid to. Madaydayaw ti Apo. Ulitin tayo, dagiti banag nga inyunay-unay ni Apo tayo nga Hesukristo, tano iti kasta ket mapatgan dagiti kararag tayo, umuna, kumeddaw tayo nga addaan pamati iti Dios. Maikadwa, kumeddaw tayo babaen iti pagayatan na. Praise God. Maikatlo, agdaydayaw tayo wenno agrukbab tayo iti Dios ken aramiden tayo ti bagayatan na. Maikapat, amin nga banag nga intay dawaten ken kuana ket patsyen tayo nga inawat tayon ket sumaruno a mapasamak. Madaydayaw ti Apo. Kakabsat ken Apo, masapol nga rod nga aramiden tayo dagitoy nga inyunay-unay ni Apo tayo nga Hesukristo. Saan tayo nga agsardeng nga agdawat ken kuana iti tulong, iti parabor, iti anyaman nga kasasaad, anyaman nga sitwasyon, italek tayo amin ken ni Apo Dios, dawaten tayo dagiti banag nga masapol nga mapasamak, ket aramiden tayo dagiti inyunay-unay na, ket ti Dios ipangag na tayo. Kada tayo met ita, anyaman iti kasasaad tayo, nga dumdumngeg, kadagiti amin nga gagayem ita, nga rabii. Anyaman dagiti sitwasyon mo ita. Anyaman iti sagsagabaem ita.
problema iti pamilya, problema kadagiti anak mo, wenno problema iti anyaman nga kasapulan, kabsat, gayem, ti Diyos managparabor. No anyaman, adaman iti sakit tayo, ti Diyos ket Diyos aman ng paimbag kada tayo. Tulungan na ka iti Diyos, tano iti kasta ket bumileg, ken maadaan ka iti pamati ken kuana, tano iti kasta, ipaay ti Diyos, iti anyaman nga kasapulam. Ti Diyos mang bendisyon kada tayo amin iti daytoy nga rabi. Agyaman tayo kanapon. Agyaman kami o Diyos, iti amin nga sasaom. Tulungam Apo, nga mangipaay kada kami o Diyos, iti lawag iti dalan mi. Tano iti kastamot nga ipaay mo iti sirib, babaen iti pagayatam. Tano iti kasta ket maaramid mi Apo, dagitoy nga engkam na adal ita nga rabi. Ket o Dios, ipaay mo met kadagiti amin nga agdengdengeg, dagiti kasapulan da. Kadagiti adda ti masakit na, Apo, sika ti mangpaimbag kadakwada. Kadagiti adda iti sagsagabaen na, adda dagiti problema na. O Dios, ikam ida iti sirib, tano iti kasta ket ipaay kadakwada iti solusyon ti amin nga enda sagsagabaen nga problema. Ket Apo, anyaman ita iti sitwasyon da. O Diyos, sika ti mangtarabay, mangaywan, ken sikamot ti mangipaay, iti amin, Apo nga kasapulan ti tumunggal maysa. Bendisyonam mo't Apo, dagiti inaramat mo iti daytoy nga programa. Kastamot daytoy nga istasyon, o Diyos, sika Apo iti mangparabor, tano iti kasta Apo, umadupay dagiti maserbisyuan iti sasaom. Umadupay Apo dagiti umimbag, babaen iti panakabalin mo o Diyos, ket umadupay dagiti mamati ken ka. Apo, agyamang kami, paraburam o Diyos, iti tumanggal maysa iti daytoy nga rabi, itinagan ni Cristo Jesus. Amen. Ket sakbay ti antay pa nagsisina iti daytoy nga rabi, kayat ko nga pagyamanan, umuna dayti mangiman manihar iti daytoy nga programa, iti Life Radio, ken kastamet kadagiti kanayon, ken agtultuloy nga dumdumngeg, mangbuybuya iti daytoy nga programa, na imbag nga rabi tay amin, ti Diyos, ti mangparabor kada kayo, mangipaay iti salun atyo nga kanayon, kastamet iti pamilyayo. Daytoy ti kabsatyo ken Kristo, Brother Walter Kilyagen, ang mangibagbaga ken mangibatbati kada kayo, iti naparabor rabii kada tayo amin. God bless.